บาดยมบาลกระทรวงกรุบจะเรียบสู้ปกหมายบองโอนบาดยมจะเรียบสู้ปกหมายบองโอนខ្ញុំបាទសូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនបាទខ្ញុំជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ទាំងក្នុងក្រៅប្រទេសផងដែរបាទបាទឥឡូវថ្ងៃនេះជាថ្ងៃថ្មីទៀតហើយបាទបាទអឺឥឡូវនេះពួកខ្ញុំស្ថិតនៅក្នុងទីក្រុងតាខ្មៅពុកម៉ែបងប្អូនបាទដោយសារមិញនេះគឺខ្ញុំបានអង្គុយពិភាក្សាគ្នាលេងហើយជិះម៉ូតូតាមដងផ្លូវបាទហើយអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញបងប្រុសម្នាក់គាត់លក់កាផ្លូវមាន់បំពងហ៎បងបាទកាផ្លូវមាន់បំពងមកទៅឈ្ងុយឆ្ងាញ់ល្អហើយអញ្ចឹងអឺស្របពេលដែលយើងនៅសាលថាវិការរបស់សប្បុរសជនជាពិសេសបាទលោកពូ3សឹងបាទហើយនឹងពីងលៀបទូចបាទហើយនឹងលោកពូមុំមុតហើយនឹងអ្នកមីងព្រំបួនបាទនឹងលោកពូសម្បត្តិវ៉ាន់វ៉ាន់និងអ្នកមីងអ៊ុតអឿនបាទដែលយើងនៅសាលថាវិការគាត់ខ្លះខ្លះទៀតបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះពួកយើងខ្ញុំទាំងពីរនេះក៏សម្រាប់ចិត្តថាទិញភ្លើងមាន់បំពងបាទបាទភ្លើងមាន់បំពងដោយសារមើលទៅមានសភាពយំដោយសារភ្លើងមាន់ហ្នឹងបងបាទដោយសារភ្លើងមាន់ហ្នឹងគឺទូទៅឲ្យអ្នកចូលចិត្តបាទមិនថានេះមិនថាខ្ញុំទាំងតែគេបងព្រោះទូភ្លើងមាន់ព្រោះឲ្យបំពងជាលក្ខណៈដូចជាហាង chicken មួយហ្នឹងលុកទឹកអីទឹកគ្រឿងដូចគ្នាទេបាទហើយខ្ញុំបងខ្ញុំឲ្យចូលចិត្តឲ្យបងកូនខ្ញុំឆែកអញអូអាយុក៏ចូលចិត្តដែរហ្នឹងហើយកូនខ្ញុំក៏ចូលចិត្តដែរបាទហើយអញ្ចឹងពួកខ្ញុំមិញហ្នឹងឃើញគាត់លក់ត្រង់ដំណងហើយក៏បានចូលទៅទិញពុកម៉ែបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់កន្លែងគេលក់កាផ្លូវមាន់បំពងពុកម៉ែបងប្អូនបាទកាផ្លូវមាន់បំពងដើម្បីថ្ងៃនេះខ្ញុំពីអ្នកបងប្អូនតាក់ទិញកាផ្លូវមាន់បំពងនេះនឹងទឹកសុទ្ធមួយដបដើម្បីចែកជូនទៅមួយក្មួយក៏ដូចជាលោកអ៊ំលោកអ៊ំដែលគាត់មានជីវភាពខ្សត់ខ្សោយទៅតាមដងផ្លូវបាទអញ្ចឹងខ្ញុំឥឡូវនេះខ្ញុំធ្វើដំណើរមកដល់កន្លែងគេលក់កំពុងផ្លូវមកបំពងហើយបាទបាទនេះឥឡូវគាត់អ្នកលក់គាត់ក៏កំពុងតែបំពងហើយមានបាទហើយក៏មានក្លិនឈ្ងុយផងដែរបាទមួយម៉ានបង3000មួយ3000ហ្មងណាហើយយកច្រើនអត់ចុះទេណាដល់10 10 10 10 10 free 1ហ៎បាទអញ្ចឹងខ្ញុំយក20បងណាណានេះទឹកចលក់ហ៎បាទបាទទឹកចលក់បងប្អូនបងប្អូនបាទហើយគឺថាគាត់កំពុងតែបំពងក្តៅក្តៅតែម្ដងបាទតែខ្ញុំមកទិញគាត់20បាទដើម្បីយកទៅចែកជូនមនុស្ស20នាក់ដែលគាត់មានជីវភាពខ្សត់ខ្សោយដែលគាត់នៅតាមដងផ្លូវជាដើមបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនហ្នឹងឯងសូមអញ្ជើញទៅតាមដានទស្សនាបន្តទៀតបាទមកឲ្យចូលរួមដែរអូឃើញឯងអ្នកលក់ក៏សូមចូលរួមដែរពុកម៉ែបងប្អូនអើយបាទថ្ងៃនេះមកជួបអ្នកលក់ចិត្តធម៌បាទបាទក៏ចូលរួមខ្លះខ្លះដែរបាទហ្នឹងហើយហើយក៏សូមជូនអ្នកផលផងដែរទាំងអស់គ្នាបាទធ្វើទាំងអស់គ្នាដើម្បីបានទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនសូមអញ្ជើញទៅតាមដានបន្តទៀតពីសកម្មភាពពួកខ្ញុំបន្តទៀតបាទសូមអញ្ជើញបាទទៅសំសឹងបាទពុកម៉ែបងប្អូនបាទដោយសារថ្ងៃនេះខ្ញុំបានទទួលថាវិការឧបត្ថម្ភពីលោកពូ
Samsung Lupu Samsung ba Lupu Samsung nea min liep tuj ba da kon ru nang sa rot amrik ba nang Lupu Mommut nang nea min prom prom bon bon ba ba hai ruom teang Lupu Sombat Van nang phea je ba kot ba nea min ut ueun ba da pu kon ru nang sa rot amrik ba da kon upathom thavika mao dambei chou ruom thưa chị tiên trai chun từ đó là nẹt sọt nẹt sau và chẳng ngày đi khi nhóm bạn có bạn mật tình lời mòn và làm bây giờ là trai chun phụ con hay bong nẹt lúc lời mòn đấy còn mình chặt thò đây phụ mà con còn xong chồ luôn còn xong chồ luôn nhiều mối phụ nhóm đây và thấy con bong pro đấy lúc lời mòn rồi còn hay hay mà miền môi tệ chun cằn chán nẹt thưa bốn chuột nẹt thưa bốn đây phụ mà con và chăng à, nít chi cam phiêu coi cặp phong đã chờ bà chờ hay à, tòa pin năng của nhóm thời do từ trái chun từ đó của quan tòa tiếp bà hay nhóm ban cửa sông chun nơi mẹ Paul từ đó là mà cha tạm biệt ca phong đây bà đại quan ông thom món đi bà sông lục phu lục ôm nè minh từng o khnề từ tòa ban mẹ Paul cửa sông tòa ban từng o khnề ban bà นี่ประมาณนั้นอันนั้นมวยคือพลึกมวนได้គាត់បានវិជ្ជចប់ដាក់ជាប្រអប់ហើយនឹងផង់នេះចាំមើខ្ញុំត្រូវយកធ្វើមួយទៀតហ្នឹងប្រហែលហ្នឹងហើយមានទឹកចលក់មកកូនដបនេះផងដែរបាទនេះទឹកចលក់ហ្នឹងហ្នឹងមួយនេះហ្នឹងមួយហ្នឹងខាងនេះទឹកចលក់ហលបាទទឹកប៉េងប៉ោះអានេះអត់ហលបាទនេះអានេះអត់ហលប៉េងប៉ោះមិនញ៉េះហ្នឹងអត់ហលអត់ហលអានេះមានមិនញ៉េះ mình nhận này và mình lép ướt tròn chân lớn như này và chân phục mang bông sơn chơi tập tam đan tập to tiếp thì cam phiệp phụ nhôm vô tập trái chu nó phụ quạt đại miền là chỉ phiệp sọc soi và nắng ngày hay bong phong đó còn bàn châu luôn phong đai và này còn nẹt lụa mà chả nẹt lụa và sơn chơi từ to pin cam phiệp phụ nhôm tập to tiếp và sơn quân cho con sập ra chẳng phải liêng mau mày tới mới thằng lẹ tắt cơm nó mồm hai mới cứ miên này hai mới hai mới miên này hai mới hai chứ nhà mới sang nhà nhọt nhà giang môn nọt hai nhà mà hai nhà mới
nó mở thế này hai mươi nhà mà còn hai mươi hai mươi nhà mà nga nhắn coi phóng chỗ mọi chỗ còn nga nhắn nga nhắn hai nhắm còn hai nhắm hai nhắm còn hai nhắm ba hai nhà mở con hai mớ nhà mớ nhà mớ sang nhót nào tao mau mấy nhỉ hai nhà mớ con hai nhà mớ đó o nào bằng o nào o lên nhỉ hai nhà mớ hai nhà mớ hãy nhắm ở bữa nào hãy nhắm bụng chụp tay nhau nhắm mà chứ mưa nữa nhắm được ô nữa nhắm bằng nhắm បាទសូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទបាទសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ទាំងក្នុងទាំងក្រៅនៃផងដែរបាទបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះបានក្រោយពីពួកខ្ញុំបានបញ្ចប់នៅវីដេអូការចែកជាបាទជាផ្លូវមន់និងទឹកសុទ្ធមួយដបពុកម៉ែបងប្អូនបាទក្រោយពីបានចែករំលែកទៅដល់ពូពូដែលគាត់មាន ជាភាពសកសោយក៏ដូចជាក្មួយៗតូចៗដែលគាត់សកសោយណាបាទហើយពួកខ្ញុំបានបញ្ចប់នៅការចែកផ្លូវមន់ហើយហើយចែកដន់ជូនជាដៃចែកដន់ថ្ងៃនេះមេឃភ្លៀងខ្លាំងណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយខ្ញុំសូមអរគុណអភ័យទោសផងដែរដោយសារបែកក្រោនមិនសូវជាស្អាតទេពុកម៉ែបងប្អូនដោយសារកន្លែងគូតាបាទកន្លែងប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំគាត់មានហាងអ៊ុតសក់នៅទីផ្សារហើយតែពួកខ្ញុំ ធ្វើកិច្ចការនៅទីក្រុងតាក្មៅនេះចៃដនមេឃភ្លៀងខ្លាំងអញ្ចឹងក៏នាំគ្នាមកជោកនៅផ្សារនេះជាមួយបងតានេះហើយសម្រាប់នេះហើយបងអត់ទាន់បានទៅដល់ផ្ទះទេដល់ថាបាទដល់ផ្សារមេឃភ្លៀងខ្លាំងមែនទែនអញ្ចឹងឃើញថាបន្ទាប់ពីពួកខ្ញុំបានធ្វើនៅកិច្ចការទាំងអស់នេះចៃទៅជូនពួកគាត់បានឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់មួយពេលពេលអញ្ចឹងហើយបាទពួកខ្ញុំក៏មានសេចក្តីជ្រះថ្លានៅក្នុង ខ្លួននេះអញ្ចឹងណាបានចិត្តបាទសុបាយចិត្តមានរំភើបខ្លាហើយសុបាយចិត្តដោយសារពួកខ្ញុំចូលចិត្តនៅកិច្ចការមួយនេះបាទបាទដើម្បីជួយទៅដល់ពួកគាត់ឲ្យគាត់បានស្គាល់ថាហូបអីឆ្ងាញ់ដូចកូនគេអញ្ចឹងណាបាទបាទផ្លូវមន់មិញហ្នឹងគឺថាពុកម៉ែបងប្អូនដូចពុកម៉ែបងប្អូនបានជ្រាបហើយដែលពីវីដេអូពីដំបូងនោះពួកខ្ញុំបង្ហាញថាទៅទិញកន្លែងណាហើយកន្លែងប្រហែលអញ្ចឹងឲ្យមាន ការធ្វើនឹងមានគេហៅថាសុខភាពអនាម័យប៉ុណ្ណាហើយឈ្ងុយឆ្ងាញ់ប៉ុណ្ណាបាទពុកម៉ែបងប្អូនបានជ្រាបហើយ
hay có mình phơi con tôm bông pro đây là quạt chia nè lụa đây đi và sao quạt ban châu luôn luôn chỉ mua phụ nhóm chấm luôn buôn thằng và buôn đom đây buôn đom đây và buôn phơi đây chẳng là cả số chum nè phong từ bông pro phong và hay còn tạm miệt đóng như nào đấy tòa pì dừng thời kịch ca hơi chạy hơi chẳng hay mệt liền em miệt đóng vậy đây nhóm nhóm ngày nay cứ miệt là đóng thập hai còn được xa thì mùi nó cứ dân lọc ban chạy chỉ nồng một chọc chạy chỉ bay chạy chỉ nồng băng mà coi chỉ bệnh sao ôi cũng qua thôi tiền tiền nhé ngày ní cứ video ngày ní cứ fly tiền tiền mà ta phụ nhóm của tôi ban tham gia phi lục phu để minh bà hay để chẳng tới dân ban tiền chỉ flow mòn chạy từ đó mình nên lục phu ôm đôm là tam của ta tiền nè phóng đại mà chẳng play được thái được ta nhóm mèo rắm tha về đà ban phục vật phục lâu món từ mèo rắm tha được phục vật ban châu hàng để hàng là bảy mũi chân ấy bọn bà được tha phục lâu món ấy cứ nhóm châu chất tiền kề và lâu món tất cả lúc à tập bình quạt của em nữa ở đây châu chất con món của con châu chất đây chắc nhóm này chỉ phép cháy cái châu chất đây mà này bà hay nhóm mèo rắm tha chẳng bòi ở rắm từng ót cứ dân do rắm dân cả đặng nông ở rắm phục quan chẳng bên đây tha quát châu chất được chỉ chơi này của hắn nó bị ngành lâu món nó ngành là không mang vốn rồi sang cái bồng phong rồi tam được song đa để hàng cái đầm bầy mùi chẳng nát không mang bà chắc là nhung miền rồng đặt tay mình tên thơ ngày đi bà được ha phụ nhung miền ở gia ta ban ở tập tên nhà phong môn lại nhờ môi bo là dụ bà môi những cái ngành thì rồi chia sẻ được không mang bồng phong nhưng mà ban chủ tịch ngày đi được ha nhưng chọc thì ban tại mà phay mùi và của mùi thong đây và bạn ta khai mình ở sau chỗ chật giống đó chân có nhóm ban là chúng mùi muốn dùng thiện sáng đặt ra một thầy sân tâu ta ở một trang đài pháp nhu nâng có cái hào thà đi sắp tháo đó cũng mà phô thay năng free ở free bún bóng điện và chân cái ban mà phay của mùi chẳng hạn và chân nâng hãy phụ mà phôn ban là thơ nhờ không biết ô bóng của đáy ban là thơ cam phía phụ nhóm chạy to lực phu lực ôm hay mình nhằm bánh mình nhất bàn hay là phụ nhóm có chung phố chung mẹ khó đó là phụ mai mong phôn được không bạn bốn mặt mặt này hình phụ bàn tổng kiếp lo mặt mặt này phong đài bạn và chia sẻ cư phụ lực phu nhóm mình chắc nuôi phong đài bạn hay là rõm bóng nhằm bánh đáy bóng bóng mình là rõm tha và phụ dương nâng tập tùa ban mẹ khó bà mẹ có là trái đó hai chị xe nó mà cha để thay được ca phụ quật lục ôm lục phu là minh phục mai bóng phố tổng hòa đại quật tiệt ná phong nâng mà cha để thay được ca phong còn quật ban mẹ có trái nội kia bà hai bóng bài chất hai bóng nâng bóng phân chất nơi cây ca mới đi bà bóng phân chất bóng cho chất vừa cây ca anh chăng xông bay tiền khóc xông bay tiền đau của phụ nhưng mà vừa ai phục mai bóng phố tổng hòa là cao trên đó hay trong ở trên mai ông cô là tôi bị cao kia là phụ nhóm phường phơ lo hay có video đi tập nhà xa đó là không mai ông cô được đó hay dân số luôn phường phơ lo thì học nghề những cái bọn và hay tiếng ông đi có bàn một vì sọc rọ chuẩn dương đại lục phu nhạc minh đại quan luôn nơi cái sọc và chiếm xe xa đó làm lấy cái đây cạnh ra cái đây đại quan chô luôn chạy đầm lên nơi cái đây là o làm bây giờ một chun đó là nhóm làm bây giờ phục nhóm trai làm lấy còn to tiết ba cái số mà cái này ông nó côn khăng mình tên làm khu sập đó chun dương đại quân luôn nơi ai kẻ sống đó đấy ba thì chắc là tham ca tầng đi cứ ban một phi lục phu sam sưng mà ban một phi lục phu sam sưng ba nâng nhà mình liệp tu ba đại phu quan luôn nơi khá đó làm đấy ba nâng lục phu một mồm một mồm ba một mồm nâng đẹp mi nhà prum bồn ba hay nâng lục phu sầm bát văn nâng đẹp mi hốt ươn hốt ươn ba đẹp phu quan luôn nơi giá đó làm rách đôi kia ba để con ba là con đo thì thả được ca làm bay ôm vật thom cầm phu phu nhôm làm bay phu nhôm chạy được lên như thế đây là ó tầng đi ba chạy chun từ phục mai bóng phôn của đôi chiếc không vui để còn miền chỉ hiệp sạc sáu nhé và còn bán và tôi tiên chấm này là ha play chẳng anh làm bây giờ ở quạt bán cho anh một quên chẳng hạn đấy phôn và chẳng là nhóm ba cái xôm chun mẹ phôn
ແລະກະສອບພົນຕ້ອງອັນນີ້ជូនចែកជូនទៅដល់ម្ចាស់នៃថាវិការម្ចាស់អំណោយដល់ថ្លៃថ្លានេះដែលមានលោកពូអាសាមសឹងអ្នកមីងលៀបទូចបាទលោកពូមុតមុំអ្នកមីងព្រំបនលោកពូសម្បត្តិវណ្ណនិងអ្នកមីងអ៊ុតអឿនបាទបាទសូមទទួលយកមគ្គផលនេះផងបាទហើយក៏សូមជូនពរទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលតែងតែនិយមទេសនានៅឆាណែលរបស់ខ្ញុំក៏ដូចជាឆាណែលរបស់អូនតាក់បាទបាទសូមជួបទៅ ក្តីសុខសុខសប្បាយមានសុខសុភមង្គលរកស៊ីទទួលទានមានបានសុខភាពល្អនិងអាយុយឺនយូរបាទជាពិសេសនេះជួបនៅពុទ្ធពរទាំង5ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខភាពពលៈសម្បីគ្លៀងគ្លៀងឡើយបាទហើយចុងក្រោយនេះខ្ញុំបានរាវុធក៏សូមខន្តីនិងអភ័យទោសរាល់ទង្វើក៏ដូចជាកាយវិការត្រង់ណាដែលមិនសមរម្យពុកម៉ែបងប្អូនសូមមេត្តាខន្តីអភ័យទោសផងដោយសារពួកខ្ញុំមិនមានចេតនាទេពុកម៉ែបងប្អូនបាទអញ្ចឹងចុងក្រោយនេះខ្ញុំបានរាវុធសូមអរគុណនិងស
bà xong phục mai bóng phong chui chui subscribe nhóm nè mỗi phong nâng chui chui còn đăng phong nằm bây giờ tôi bán video thay thay ông pi channel là bọc nhóm mình to tiếp phục mai bóng phong bán.